UBenny Maditso oneminyaka eyi-39 ubudala ubalisa ngentlungu ebehleleyo neshiya abasetyhini abahlanu bengamaxhoba okudlwengulwa. UMaditsi uthi ushiyeke nezivubeko zokubethwa ngompu entloko namanxeba azawuthatha ixesha ukuphola. After they raped those ladies, they were going to kill us as a man because they can't rape us. Abenzi bobubi bangene kule ndawo emva kokucima umbane ukuze bakwazi ukutsiba ucingo lombane ze bazenzela kumaxhoba. I don't think they deserve to be outside there. And just immediately after Women's Month, and this is what is happening. So in Limpopo, we don't want this kind of things to happen, and we will not allow it to happen. So we'll hunt them until they are arrested. Abahlali kule ndawo badinga impendulo. We live in fear as the community that the suspects might strike again if not arrested. The incident which happened took place late at night when we had knocked off. If it was during the day, we would have surely went to rescue the victims. Elinye lamaxhoba lisesesibhedlele yaye akukabanjwa mntu kwesi siganeko. Uphando lamapolisa lusaqhuba.